Y aunke cu polis ta raporta mas detencion e aña aki durante carnaval, servicio di ambulans a nota un reduccion considerabel. Nan a atende mitar di cantidad di pashent e aña aki, si nos compara cu aña pasa. Servicio di ambulans a prepara pa por atende cualkier situacion of emergencia durante temporada di carnaval. Hopi importante durante parada di carnaval, sin duda, ta e servicio di ambulans. Na fakkeloptocht a registra 7 incidente, mientras cu na Lighting Parade no tabatin ningun incidente. Durante parada di mucha a registra 2 incidente, parada di luz San Nicolas tabatin 5 incidente. Carnaval di San Nicolas tambe a conoce solamente 5 incidente y e dia mas druk pa servicio di ambulans tabata parada grandi di Carnaval na Oranjestad, unda a registra un total di 10 incidente. Mayoria tabata intoxicacion y bringamento. Ta asina cu ambulans, servicio di ambulans IMSA ta prepara for di 11 di januari te cu e ultimo parada cu ta 5 di februari, manera tur aña, dus cu 4 ambulans, incluyendo un di Rode Kruis, un bike team, un rapid responder y un centrales den commandokamer. Mi tin cu bisa cu compara cu e aña anterior, caminda cu nos tin un total di 67 melding, e aña aki el a baha na 31, mirando toch cu e parada ta, of e periodo ta mas cortico y ta tin menos participante. Esey no a kita afo toch cu nos ta hopi druk bezig, vooral e ultimo parada cu ta diadomingo, caminda cu nos un total di 10 persona. Casonan ta varia di for di hendenan cu ta intoxica te cu traumanan pa motibo di maltrato fisico of pa motibo di bringamento. Aña pasa a registra 67 incidente, mientras aña aki ta papia di solamente 31, pues menos cu mitar. E cambio di ruta durante ultimo parada sigur no ta motibo di reduccion drastico aki. Mi no ta kere cu e cambio ta tin su efecto directo, pasobra cu hendenan, por ehempel, ora di pelea, nan ta bringa unda cu ta. Dus no matter si e caba na, por ehempel, Arubus of na Entertainment Center, dus e peleanan ta sigui. Dus bebimento di alcohol tambe sigur tin un rol. Dus mi no ta kere cu e cambio di ruta tin directamente te maken cu esey. Dus e cantidad di participante si ta mas abou, dus nos a haya hopi menos caso di hendenan cu ta participa mes. Dus mayoria ta hendenan cu a bay wak carnaval. Servicio di ambulans ta mas contento cu e cooperacion di semper for di Cruz Cora y Polis. Nan ta spera cu preparacion pa otro aña cuminsa mas trempan e biaha aki. E organisacion a cuminsa echt no na tempo, dus hopi cos ta riba man, anto mi ta kere esey a pone cu no ta tin hopi participante tampoco. Pero locual ta en preparacion, mi ta kere cada un di hulpdienstnan of cualkier otro servicio ta cuminsa normalmente na tempo. Dus paso no lubida, e un preparacion cu normalmente ta cuminsa for di november e aña anterior caba. Dus, pero over het algemeen mi ta kere cu SMAC organisa un bon carnaval, cu hopi detayenan chikito cu por ta nan no ta na altura di djele cu pa nan e ta nobo. Pero mi ta kere esaki lo ta un na mi un test case pa nan tambe cu e proximo aña cu ta bin cu ta venidero cu nan lo por ta hopi mas miho prepara. Mester remarca cu tanto servicio di ambulans como polis a haci uso di bicicleta, banda di control regular na pia. Esaki sin duda ta un alivio grandi pa cuido den su totalidad. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Servicio di ambulans ta existi na Aruba desde aña 1930, pero ta resorta bou di IMSAN for di aña 2005. Nan ta 36 empleado bon prepara y educa for di Ambulance Academy di Harderwijk, Hulanda. E ekipo tin un total di 11 ambulans y 2 bicicleta na disposicion. Ta opera for di 3 diferente centro, situa na Wayaca, na IMSAN na San Nicolas y tambe Schotlandstraat. Anualmente, servicio di ambulans ta atende un average di 7.500 yamada, di cual por lo menos 7.000 ta resulta den un transporte.